Kusi mai ala whaafofonga o le whaapoponga fo ele nei o talafau mai Samoa. Awina sa mai mo oe e lau leiti o whalongolongo le Radio Samoa. Tasilima iwa tolu amo. O te whaatalofa ele nei o sa fau le tātu o tunu le ngā ruenga whai pēa usi mai lau whaafonga tala taulongolongo mai lo tātu o tunu. O le afia fipo le songo fua le nei vai aso na manui aisa ili ngā leo. Ma ua toe mawai le pāngo tā o lau ititi tua lima. Na sola ese ma le whalipui tānu malala i le whaai unga o Januari. O se pāngo tā o loo tuli o na whaasalanga inisio sori ngā tū la fono o ngaonga e au fiai le morianga o le toso teine. E lima awe tā lana o foina le mtanga aluenga o leo o se taui mo se tasi e mawaini whaamtalanga e tausa idiai se no o fuanga o whaamautu ma la fila fiai le li o lau mititi. Ai o a ele lo ta ua se ua i li poti mai le nusi pepo le Samoa Observer na maua i ai le li pāngo tā ma o lo sue ina i leo i la tau de no fuanga na maua i ai la wititi. O leo sa vali le lua masina o whaia sa i ringa se vaenga whaapitoa o leo. Na tu i ai le ngā ruenga sa idi i a maua le li pāngo tā ua toi loka nei i le whalepui i tānu malala. O mamoli ai le whaafitai le komisina ma le mtanga ruenga o leo fale pui ma le toe fuata ina le atunuu, i la tau na fesoa swani atu i a la atu sa i linga. E leo wha ilo aina leo po le fesoa swani na mawai wha mtalanga le no fuanga, sa wha mautu waila wititi, o le a mawai e stangata ma le tau i a li maafe ta la, lea na la atu wha ilo lau tele. O le li pāngo tā o lau wititi tua lima, ua taurus fururua tau sanga lo na matua, e mai a fio anga o Santa Puala, malua tua no. O lui tau o whenga i nei ma le whainga malo, e pei o le vai o le whanga vai le loto i fale, o le vaenga wha upu whai o loto nei le pulenga o le malo ma le atunu. O le leanga i o le tau talua i nei, ma le peo le tise ma le sua vai le motu upolu. Wa ave ai se whang tuanga le komisio ngā luenga le malo i mata ngā luenga, ma au nanga uma le malo e mafua, ona o manatu o nisi o tangata whainga luenga ua saralau i lungo o feso ta inga televavave le social media. I le mtanga aluenga lawa ia o a onga maanga nuu wa ave sela pata inga i tangata whainga aluenga. Ina ia tau sisia mi o ngā tau pulea matulanga tau aloa, i le whaatinonga o tiute ma matawhaioi. O whaailoa le ofisi siri o lea mtanga aluenga le fionga e au Chris Hazelman, e ala i se whaasara launga e whaapea ua mōni mauina, o lu i tau i lea fio upu whai o le malo ni tūlanga le mautonu, o le leanga o winga o le tau talua i nei, ma le peo le tise ma le sua vai, ua avea maavanoa, e faa leo aila ngona o nisi o le au whainga aluenga, ma ua iloa ai, le au watu i se vaenga faa upu whai ma ua tau whai ai le malo. Ua tele ai fo i mawhina ngalo le mi ngao, ua ngā i nisi o au nanga le malo. Ma o nisi fo i walafo upu masoa ma whaitala ma mafa, e le tala whengai ma le taiala, ma whainga faa vai o lo lima taitai le wha afuenga o ngā luenga le malo. Whaalia le ofisa sida on tanga luenga o aonga maanga nuu i le lava wha asara launga, ua mai a wha ailoa le fina ngalo o le komisio ngā luenga le malo, e iai a fianga o le wha aari wha laua i tele o ia langona ma manatu, i awala o feso ta inga e peo le apio fōringa le Facebook. O tangata whai ngā luenga le malo e peo na wha ailoa le fionga e au Chris Hazelman, ia alo sā mai le wha aari o manatu i ia mata upu, ai ia whaatino tiute ma matawhai oi, e au auna matautu ai le malo ma le atano. E peo na sira fio le tasi leo toa na whengai ma le whainga malo fau, ina ua pale atu, o le whainga tau na whaanga solo ngā ruenga ia latu fuanga, ona ua furitua nisi o le au whainga ruenga le malo, ma ua whaatutu ngā tāwho inisi, e mafua i tūlanga le mautonu na tūlai mai, i le mai au le palo ta tele o le tau sanga rua o rua tasi, lea na sui ai le pūlenga o le malo. Wa au mai se tūlanga whalau i tele se wala au mai le whala aptonga le tō manga mo e pōpua ngā tia, mō le tātu o tunu i a tuu le awanoa i whanau e ola ai leo le la fuai o le oloa tāua mai le tua. O le wala au mai lea whala aptonga o se tasi o ana au nanga au tū, o le pui a malu o le ola o whanau iti, ona o le whala velave na whanu ai ola o se masanga pepe, ina ua la fuai e le tina na whanau ina. O lea wha malawe pe o na mōri ai e leo le tina o le masanga pepe, i le sori tū la whono o le whasi o tangata pai valea, ma le mōri anga o le whanau la fua i le o loa tāua, ua langona ai e le tō manga le whaanoa noa,
ma toe whaelo ai le tasi o ana au nanga, o le ofo ina leo whautuanga se tamai tai ua maito, ai ua le mautonu lona mafau fau, ona oni mafutianga o whengai mai e wheso tai i lona maitanga. O whautua inai fo i le atunu, ia tu watu le whanau e tausia mawai e le tō manga, pe a o iai ni whaafita uli e ono lamati ai, le tausinga le leo le whanau. Wa toe whaelo ai fo i le whaalap tonga e aveo se whaamanatu tāua, le avea i o Samoa ma se tasi o atunu i le lalolangi, wana talia le whengai ngai whaatāua ai le a ia te tau o whanau. O le tūlafono whaavai fo i alo tātou malo, o loo ai ai le tāua o le ola, e te tau o na maua e so se tangata nuu o Samoa. Wa mapu atu ina na tuunga mau le fio ngā whaumui nā wha o la tane tia liunga, ina ua mai au na toi sauninga wha le malo sa wha ngā solo, i le asonga fua o le nei vā yaso i lo tātou utanuu, le ana a wai le fionga i le au mamalu o le malo, o tai o le malo ma le atunuu wha pea o na ainga, ai mai se paolo mauo mai. O se tamali i sa mori mawina na ngā ruenga le sui pā le mia ma le tai o le itua ngai, i le tele fo i o lona sao i le atina o le tunuu, a o ia umia le tofi whaipure o le itu malo palauni le wha le wha, mo paia inga soso o e wha le pā le mene, mai le paia inga sifuru toru e o le paia inga sifuru ono, mai le tausanga le luafe ma le tasi, e o le tausanga e lua o lua tasi. Na mori mau le sui pā le mia le fio ngā tuala te vanga Iosefo Ponifasio, mai e wha i loa o whaumuina, o se tangata e toa e sau noa i te tonu o le pā le mene, wha pēr matanga ruenga sanga rue ei le tofi minstao le kāpeneta. Lea Samoa i ave ai ma minstao ngā ruenga te tele, so ai le matanga ruenga o puna oa wha le nātura ma si o manga, e pēr na sa ave ai fo i matei tei fono, o le komiti na te pena ina le taringa māloa Samoa, i tā alonga le Pasifika le tausanga e luafe ma le fitu. Sa ave ma minstao tupe, so ai ma le tofinga minstao lango, o le matanga ruenga o puna oa wha le nātura ma si o manga, i le paia inga sa furu ono le pāle mene, na mutailo na tofi whaipule i na uale manuia i le pālo te tele, o le tausanga e lua afe lua tasi. O le teitai o le itua ngai le sunga tui le epa lupe sori aisa i nele maria le ngaoi, sa mori maufo i le tele o ngā ruenga le leina whaia lea tamali i, a wasa ia mori mawina lea tūlanga, a o ave ai ma pāle mia, ma ave ai le fio ngā whaumuina wha o la tane tia liunga, ma se tasi o ministao lana kāpeneta. O na toe sauninga na whaia na e kālesia Nasareta i Uruloloa, ai whaai u i ona toe sauninga i lona maota na tau au ai, e le fionga le sui pā le mia le fu a po le tanga vai o le malo tuto tasio Samoa, i alo le fionga whaumina, o se wha alo mawalunga wha le malo, e avea mapine wha mau o le soifua tau tua o lea tai, i lo tātou malo ma lea tino. Wheroa i a tai au i se wha opoponga, soifua.